Kadambo Tingwang tu rai thu buga di za thon kiu e, hazi thaina ine naliu khuga Bible ga rau khai bambo Rapiu niu kamalummei dung leng jeng su pi rabo tathon mangiu, masai pirun mangiu lam ga hazi za naliu khuga din khai ne. Hazi za aniu gu Christian ringting hai se haibo kadi pri ga loi bam mak ge. Siza hai aniu haibo kadi pri loi lu za tinggen di guang manai, Tingwang khuga malum chamchang za kalungmei, Tingwang leng jeng su palung kat patmei leng jeng su tathon se tinggen di ga Rapiu hai siniu kaden khai bam e. Hazi za Korinthmei padum 9 gu chalariang 24 ga phui asai, kamazu bo ga mathiu pak kin di khang khat ro nang tathon si daw e, chubo naliu si mak ma, naliu di tathon si daw lu ra pak lo. Hazi za Bible niu aliu tu hazi za kati khalan bam e, chubra nang i di tathon si lu tow bammei thiu ngam raleng, tinggen di ga guang ba ting ga aniu benrong thiumei ma za aniu hai sidi pachang paling tathon lu towmei thiu raleng jeng su kamazu ba pak madung hai siniu kamazu ba ga chi tathon lu raleng pak ba kum za nang i di tathon lu raleng jeng su pak lo tu din bam e. Sikum ta thaine nang i di haibo tathon mangiu lam ga aniu na chi za phui mui lu za nang i di tathon lu towmei thiu lo khe chiu ba di hazi za densan kalani e. Hazi za haibo tathon lam ga i thaineng naniu khuga din khai ne. Tuhuai ra aniu niu pirun chiubo latkaeng hai si Greek latkaeng ga Bible New Testament Greek ga aniu na phui asai chalatkaeng nia hai se then thiu e. Pirun hai si tu khat siniu Stephanos chiubo latkaeng, khatdi pania ba siniu diadema chiubo latkaeng hai se then piu e. Hazi za Stephanos chiubo pirun chiubo latkaeng hai si dede ga then piu lo sai, kamagiang bo wan ga nowpou piu tu khaibo pirun, maksai charong kadi bo ga, maksai changi bo ga mei khang khat wak khat kam kalu jeng su patu ju ngau khai jiu, julen khai jiu patu khaibo pirun. Maksai kamazu bo ga ngam kalu jeng su tathon kapibo, maksai chari ga ngam kalu jeng su pirun pi khaibo hai si tu hazi za Stephanos chiu za aniu na haibo latkaeng then piu bo ngau la ne. Hazi za Stephanos chiubo latkaeng hai si aniu na Bible ga phui ba ting ga hai si kengmeng hai si aniu na de ga ngau lo lo sai Bible ga aniu hai siniu hai si ra kamalummei dung tu wanglan kimbo wan ga tingtheng karingbo sibo tinggen di ga pi rabo tathon lam ga chi za siaulan khai e. Hazi za haibo Stephanos chiubo latkaeng hai si ra chawang pirun mak ge. Chawang pirun hai si tu ra diadema chiubo latkaeng hai si then piu e. Aniu na madu khaibo 12 gu 3 ga phui asai si ga di aniu na ngau lo ne. Maksai 13 gu 1 ga di phui sa ngau lo ne. Maksai madu khaibo 19 gu 12 ga di haibo diadema chiubo chawang pirun tu ngau lan gai. Chiu di Stephanos chiubo latkaeng hai si ra wak khat ra ngam kalu jeng su kapibo hai si tu Stephanos chiubo latkaeng hai si then piu e. Aliu niu hazi za Stephanos chiubo latkaeng hai si phui lam ting ga Jisu Khrista niu Calvary Cross ga pa niu hazi za aniu leng jeng su magen thiu chariubo phung khai kamibo wan ga patu hazi za run khai kamibo pirun hai si ti dui Greek lat ga Stephanos chiubo latkaeng hai si then piu khai e sibo pirun hai si tu. Sina dem ra Jisu Khrista niu kadibo chari hai si naleng aleng jeng su ngam lu ji pa niu sibo pirun hai si run lu de. Sai aniu thaineng patu kamalummei dung hai si ra chari si pa niu kadibo si ngam lu mane aniu thaine aniu di pasai, aniu na chi za pasai sui za, chi za aniu na tat ba ting ga aniu hai si ni di chari ngam lu za nang i di tathon si lu tow ma thiu lu bu ye. Chiubo hai si di aniu tu haibo latkaeng hai si na chi za aniu tu dit ma du len khai. Sai tuhuai ra aniu niu pirun mangiu lam ga chi za aniu na khat khat hai si chi za aniu na phui macham kiu sw ne. Aliu niu phui rabo rai thubo pirun hai si ra English lat ga sai the incorruptible crown. Liang lat ga dine sai halan lakbo maksai tingtheng ziu bam rabo pirun. Hai si aniu na Korinthmei padum 9 gu chalariang 25 ga phui asai hazi za haibo lam ga rau khou bam aniu na ngau lu ne. Hazi za rau khou bam e. Chiusai mazu bammei hi nang siniu ngam lu ra matan ziu paliu pum tu then mane. Chiudi paliu ra hami rabo tathon si tu matan bo e. Chiudi aliu ra tingtheng bam rabo si tu matan kin bo e. Chiu za Paul niu rau khaibo latkaeng ga sw aniu na ngau lu ne. Haibo latkaeng hai si aniu na Greek lat ga phui asai tathon chiu za ga rau khou bambo latkaeng hai si Greek lat ga Stephanos chiu e. Stephanos chiu hai si pirun ne. Si za pirun. Haibo pirun hai si Paul niu hazi za haibo latkaeng ga thin piu za bam e. Hei ga mazu karem lam ga Paul ni dinc za bammei. Mazu karenbo lam ga, haibo Paul ni bambo wan ga, Paul na bambo kian ga, mazu karenbo, hei si game khat Isthmian game. Chiubora Greek madung na kam mathenbo game, mazu karenbo game haibo lam hei si Paul ni simui zi si, khatni si za, sibo wan ga lungkinbo maidung hei sindi, sibo game lam hei si simui zi si e. Sai Paul ni mazu karenbo tiubo, latkaeng dinc gap tiubo ting ga, si ga bambo, sibo wan ga bambo maidung hei sini puniu na, hei chi za, sibo latkaeng hei si tu puniu na, simui zi si e, Paul ni de dinc bamlo tiubo hei. Hei chi za, mazu karenbo haibo Isthmian game ga participate thiu rabo hei si, chahiu kariu hei si puniu, alei kha ziu, training kam ra tiu hei si ga si mei ni tiu kumna tiu dau la de, sak kumna sak dau la de puniu hei sini, hei chi za, zibo, tiubo, sakbo, wahina zi puniu, pum tu puniu ni, thin riap lu za, puniu ta tian thiu ra tiu e. Hei chi za chahiu kariu hei si puniu ni, puniu pum hei si tu, discipline thiu lu za, tiu tek ga, mei na tiubo kumna tiu ma za, mei na sakbo kumna sak ma za, puniu ni, puniu pum tu discipline thiu mui lu de, tiu lu sai puniu na sibo game hei si di, game ga hei si puniu na, chi za participate thiubo ga, hei chi za si ga su puniu na, hei chi za pak karen ga, si ga ta thon lu mei hei si, chi za puniu na thiu lu e. Chi za, hei ga na niu na dem ra, Paul ni haka dem ba hei si ra, ta thon nang i tinggen di ga pachang parin za, right thubo, incorruptible crown, masa halan lakbo pirun nang i lu rai sai, nang i di mazu karen mating ga zauhmei kum za. Thaineng, Christian mei, nang i Rapiu Jisu Khrista tu kamalumbo, thiubo, lubo sai, nang i di chami pum tu thimrap kalumei. Kadi tu lungsa lan makmei. Rapiu tu lu khai kalubo sai. Pami pum tu, kadi tu masen lanmei ma za, kadi gu lulung ga, kadi gu tiu tek ga, kadi puri gu lulung ga talanmei ma za, papum tu, patu parona thin riap lu za, Rapiu gu mpui ga, pachang paling za, wadau di kaulan ma za Tingwang khu ga, hei chi za palung chun, pipat za, chap za, kalungmei. Papum tu thin riap lu za kalungmei, papum tu self control thiu za kalungmei leng zeng su, haibo pirun, hei si, Tingwang niu. Tingtheng karingbo sibo tinggen di ga pikhai sw ne, chiubo hei chi za dinc kha la ni. Hei chi za haibo pirun lu ne sai, nang i di thaineng chap matipmei, Rapiu ga chap matipmei, Rapiu de nang i lu tau kalubo sai, nang i wadau de kadi puri lulung ga lung lamei ma za, Rapiu na masen bumpui ga. Magen thiu wan ga di, kachariu wan ga di, kaman wan ga di, Rapiu tu phut ma za pampui lui za kalungmei, nang i thiu ra leng pageng bammei, chiubo, haibo. Latkaeng na di nang tu tu kati khai e. Khatni nang i haibo pirun lu ai sai, nang i di kaulan ma kama ama bo. Pachang paling za Rapiu tu thin matip kalumei. Thiu ra pageng bammei, chiubo hei si di, haibo latkaeng na nang tu atu kati khai bammei. Paniabo pirun hei si ra, English lat ga dinc mating ga, crown of rejoicing, chiu e. Hei chi za Liang lat ga aniu na dinc mating ga, chunwibo pirun. Hei chi za haibo pirun lam ga aniu na, karaibo Thessalonimei padum nia gu kariu chakiu ga aniu na chi za ngau lu ni. Liang lat ga hei chi za rau khou bammei, aliu Rapiu Jisu wangbo nai, naliu zaeng niu aliu chunwi rabo, aliu ramgunbo, aliu zaeng thiu rabo si tu phui bam bo e. Hei chi za Liang lat ga hei ga pirun chiubo, masai, tathon chiubo, latkaeng hei si hei lu mak ge hei ga. Chiudi English kat phui sai aniu na tathon chiubo latkaeng sai aniu na ngau lu ni. For what is our hope, our joys, or the crown, chiu hei ga, in which we will glory in the presence of our Lord Jesus when he come? Is it not you? Hei chi za rau khou bam latkaeng aniu na ngau lu ni. Hei chi za aniu na Greek latkaeng phui sai hei si genitive case ga bammei chiu e. Genitive case chiu sai, hei ga crown, tathon, chunwibo zaubo tathon chiubo latkaeng hei si aniu na Greek lat ga ngau lu ni chiubo aniu na chi za Greek, original Greek word ga phui sai, chunwibo zaubo tathon chiubo lam ga Paul na thenpiu ba liu na ngau lu ni. Hei chi za haibo lam ga hei aniu na Philippi padum madai gu chalarian khat ga di aniu na phui sai, Paul na chi za rau khou bammei. Si zaeng ni i niu kungbo khatni ngau khai ni ziu bambo asingna kakungmei, naliu niu atu deziu kha achun kam mawi khailo, khatni naliu zaeng niu i niu deziu kha achun wiziu asau thiu bamlo. Si zaeng niu kakungbo singna mei dung yo, Rapiu ga matipziu cha bamlo. Hei ga di aniu na ngau, hei ga di aniu na phui pating ga, Liang lat ga puina wangtang kama ba aniu na chi za ngau lu ni. English lat ga phui sai, Therefore, my brethren, dearly beloved and longed for, my joys and crown, ti de ne kadi. Stand fast in the Lord, my dearly beloved. Tiubo lam ga aniu na chi za ngau lu ni. Hei za Liang lat ga wangtang kama bo, bammei hei ka se. Chiujiu English khat phui sai crown chiubo latkaeng, maksai Stephanos chiubo latkaeng hei si haibo lat ka thenpiu ba luna chiujiu ngaolou nune. Achiujiu haibo latkaeng nia kasu aniuna phuimei suijiu phuiba ting ga de ngaolou lo sai, Paul niu pani khum kalumei kabo khum maidung, maksai Rapiu ga pan pui wang kamibo maidung hei si pugu pi run e chiubo lam ga pan din kamibo latbam sai suijiu aniuna phui sai. Haibo pirun hei si, chunuibo pirun hei si saulenglo sai, Rapiu champou ranza sai kamimei, hiuna ga saiza kabam maidung tu Rapiu pam ga pui wang maidung, hiuna khum maidung leng jeng sw haibo pirun hei si daw ra e chiubo sijiu din khala ni e. Sijiu hiuna khum tatbo ro mei rona maziu, hiuna khum tatmei leng jeng sw pamiktui kapza kakheng thiuza kabam maidung, maksai paniu gu senlan, paniu gu lungchun zauza paniu gu ta senlan kat patluza hiuna khum leng jeng sw taten thiuza kabambo, kakheng thiuza kabambo paniu leng di e chiubo din kha ni e. Sim jeng sw haibo thon daw ra leng jeng sw nang i di daw ne sai, nang i di hiuna khummei thiu ra pagi ngam e. Rapiu leng jeng sw ta senzalan leng maza, Rapiu leng pachangza, Rapiu wangdi ga ta thon daw ra leng jeng sw nang i di Rapiu leng jeng sw, Rapiu kendi leng jeng sw kengza hiuna khum maidung nang i thiu ra e. Hiuna khum ra leng jeng sw nang i tat pat ngam ma bam tadi, asen alan sira maksai agu kakheng zauza ina taten thiuza bam sai, aleng di, naleng di, aniu leng di sibo thon se Rapiu niu aniuna tingtheng karingbo tinggen di wangbo ting ga sibo chunuibo, malan thiu makbo chunuibo gu pirun hei si nang i di dawlumei thiu ra e chiubo haichiuza din khala ni e. Sina hiuna khum maidung, hiuna leng jeng sw maran khaiza kabam lung leng jeng sw haibo thon hei si, the crown of rejoicing hei si, chunui pirun hei si daw ra e chiubo haichiuza din khala ni e. Haichiuza aniu niu pasumbo ga phui e sai, pasumbo pirun hei si the crown of righteousness chiuza English la di ne. Liangna ga phui e sai, tacheng matipbo gu pirun. Hei si aliu niu paniabo Timothy padum 4 khou chalariang 7 khou 8 ga aliu niu ngaolou ni. Haichiuza i pa khai ni. Mazubo ga alai khaiziu rai khaibo bam ga paktang khai mi de. Hichiuziu i niu malumbo ga si chap matip bam e. Hichiuziu chari ngambo ta thon Tingwang khuga kam mazi khaibo si tacheng matipbo latzan pou Rapiu siniu sibo tingmik ga pi rabo ta thon si chiubo ra, aleng rui nang makziu pa wanglan rabo tu lungsaziu khwan bammei mathiu leng si kaden khai bam e. Haichiuza aniu niu haibo latkaeng ga ta thon chublam ga phui sa hei si crown of righteousness chiubo latkaeng hei si hei ga thenpiu ba aniu niu English lat ga chiuza aniu niu ngaolou ni. A.T. Robertson niu din kamibo kumza hei ga di genitive case hei si, genitive case thenpiu ba aniu niu ngaolou ni. Chiubo ra, pirun tacheng matipbo zaubo pirun chiubo hei si hei ga Greek lat ga phui sai thenpiu ba lina chiuza ngaolou ni. Haichiuza haibo pirun hei si sau ni daw ralo sai Khrista wang rabo, maksai Khrista wang mazat rabo tu nkhonziu, ramgunziu kabam maidung. Khrista wang mazi kine chiubo, haichiuza siluziu, situ ramgunza, tacheng matipza lungc bambo maidung leng haibo pirun hei si e chiubo haichiuza din khala ni e. Tita padum 2 khou chalariang 3 ga dinkhai kumza, sichiuziu aliu niu kadibo Tingwang khatdi Ranpou Jisu Khrista niu sanuibo tingmik maduwang rabo situ aliu niu khonziu ramgun bambo e. Chikumza aniu di Rapiu wang rabo wan tu ramgunziu khon bammei hei sini haibo ta thon si daw sini. Philippi padum 3 gu chalariang 20 ga siza dinkhai kami kumza, chiudi aliu ra tinggen maidung e. Sizeng niu Ranpou Jisu Khrista niu tinggen lam kiu rabo situ khon bam khe. Haichiuza Rapiu Jisu wang rabo tu aniu khonziu bam khe, aliu ra tinggen maidung e chiu kumza ding kumza aniu di Rapiu wang rabo tu haichiuza kadenziu khon bammei thiu ra e. Haichiuza Kolosi padum 3 gu chalariang 1 gu sw 4 ga, haichiuza Paul niu katikhai kamibo kumza situ thenriapza lungc bam maidung leng di haibo ta thon si e chiubo dinkhai ni e. Haichiuza hei ga chiuza rau khou bam e. Naliu ra Khrista tu malung ringsu macham kamimei e. Siniu tinggen lam Tingwang ben zat lam Khrista ntaw bambo khuga naliu chwn khailulo. Naliu niu kadihpiri bambo situ makziu, nri lam bambo maniadung ga naliu chwn gutlulo. Palamra naliu saimei de. Sichiuziu naliu Ringting hei Tingwang khuga Khrista nai mbai macham mi bam e. Naliu ringting siak ra Khrista e. Siniu naliu, siniu pa niu madu wang bo tingga pakendi situ lu macham ra naliu tu di madu khai bi ra bam e. Hachuzan niu na hei bu latkaeng gasu hachuzan niu na phui bo tingga, Rapiu wang ra tu ramgun ju khwan bammei, Rapiu wang ra bo e chiubo silu ja, masai Rapiu wang kine, wang mazi kine chiubo paniu lungchun khailu ja khwan bammei dung sini wadau di non gu lulung ga tenna lage. Paniu sini puan masang tacheng matipbo lulung ga, tacheng matipbo nkhai rili ga, tacheng matipbo chengzai ga se paniu lungmei sune. Hachuzan Jisu Khrista na lungkhai kamei bo lulung ga paniu di lungmei sune. Hachuzan paniu na tacheng matipbo lulung ga lung bo tingga, paniu hei siniu saimei di paniu leng jeng gasu sibo tinggen di ga Tingwang hei siniu tacheng matipbo, the crown of righteousness, tacheng matipbo gu pirun hei si paniu niu daw sune. Hachuzan Paul na ding kamei kumza, Demas kumza kalungmei, Paul, Timothy, paniaba Timothy 4 gu 10 phui sai, Demas niu haibo kadihpiri tu lungsamei jiu, atu phutlu jiu Thessalony lam tatmei de. Paul tu phutlu jiu, Tingwang ngamkam tu phutlu jiu, Tingwang kadih ngamkam tu phutlu jiu, pana kadih ngamkam leng jeng su Paul tu phutlu tat kamei bo Demas kumbo meidung. Sisira simdung sini wadau da haibo crown of righteousness wadau de paniu na lu taulu la sune. Chudi Tingwang mpui tu ramgun ju phui ja kabam madung, Rapiu wang zi kine chiuza paniu silu ja puan machang kaden ja kabam madung hei siniu haibo crown of righteousness, tacheng matipbo gu pirun hei si lu taulu sune chiubo hachuzan den kala ni e. Sina nang idi haibo pirun hei si lu rai sai, nang idi puan machang tacheng matiplu ja, Rapiu wang zi kine chiubo aniu na makumlu ja puan machang aniu kaden ji khwan bammei nang i thiu rai chiubo hachuzan den kala ni e. Sai tu huay ra aniu na pamadaibo pirun phui e sai, pamadaibo pirun hei si aliu ni the crown of glory chiu e. The crown of glory hei si lianglan phui sai pakendibo pirun. Pakendibo pirun haibo latkaeng hei si aniu na dega nu daulu sai, karaibo Peter padum 5 gu 14 ga phui e sai hachuzan rau khou bam e. Sichiujiu dibo meli khwan pa wang da sai, wadau di pabiu halan lakbo pakendibo chawang pirun si naliu niu daw ra bo e. Hachuzan haibo latkaeng ga di, hachuzan Stephanos chiubo latkaeng hei si aniu na ngaulu ne. Hachuzan haibo pakendibo chawang pirun, pakendibo chawangbo pirun chiu bai si aniu na Greek lat ga aniu na phui sai, tes doxes amarantinos chiuza haibo latkaeng tu thenpiu e. Hachuzan amarantinos chiubo latkaeng hei si dega na khang sai, amaran chiubo chara pen gu su khuay wangbo latkaeng e. Amaran chiubo ra pen hei si kui nung mak ge chiu e. Patu hei si pabang gu su khuay patlu di patu tadui piza patu cha khai musi kha bam sai pa hei si sai nung mak ge chiu e. Chi sina sibo latkaeng gasu, sibo ra pen lat gasu, amaran chiubo ra pen gasu khuay patbo latkaeng hei si amarantinos chiuza Greek latkaeng ga thenpiu bam hei si. Sai heina dem ra pakendibo pirun wadau di halan lakbo pakendibo pirun hei si haibo latkaeng hachuzan den za bam e. Hachuzan hei si sau leng lo chiubo aniu na phui lan ni sai, karaibo Peter padum 5 gu 12 gasu 3 ga phui e sai hei si meli gaupou dung, church ga pastor thiuza kabam madung, phumling ga tatien thiuza kabam madung nge nge chiubo si aniu na karaibo Peter padum 5 gu 12 gasu 3 katangbo hachuzan aliu na ngaulu ne. Hachuzan rau khou bam e, ina pa kiu kai ne. Tingwang niu naliu khuga pikhaibo meli dung tu naliu chun gut makbo thiu makjiu, Tingwang niu masenbo saisuijiu akai, akhi khai mui, akhi mui khailo. Naliu ngam si naliu phizeng leng makjiu, kamkhai nibo lungchun niu kamkhailo. Naliu khuga pikhai bambo dung riga mawang ra kam makjiu, meli dung si tu lunglen bilo chiubo latkaeng hachuzan niu tu haibo lat bam ga. Niu na haibo latkaeng gasu de ngaulu sai, meli gaupou dung pachang paling ja paniu lungchun kat patlu ja meli dung tu phuibo, meli dung tu Rapiu cham kati mui khaibo, khatdi Rapiu cham kati mui rana ma ja papum siak di dinc ramba jiu lungbo lulung. Hachuzan pa Tingwang gu meli zu pou e chiubo si pa, pagu meli dung tu, pagu nkhai rili gasu, pagu tendon khou si di lunglenbo piu pa kathiubo khatdi meli dung tu puan machang manang khaiza Rapiu lat sina hachuzan paniu tu Rapiu lat gu hiupuina tiu tek si puan machang pitiu khaiza piza hiupuina ka piza mui khangbo. Hatiubo tingga paniu gu ringting ga magen thiu chariubo, kalak kanangbo di wang sune. Paniu gu ringting ga meidung na paniu tu phui rau bam di keng zong sini ti, si wan ga di paniu kheng lu za, mili dung tu puan machang, paniu na maran khai kabi bu zeng su, hei kumbo mili zu pau dung leng si, hei bo pirun. Theu ra paken di bo pirun, wa dau di halan lak bo, paken di bo pirun se hei kumbo pastor dung sun dau ne. Tidi pastor thiu e ti lu za, pazan leng lun na, ta sen chalan leng lun za kam bo. Hei chi za, pachang paling za Tingwang tu lungsa ba zau za kam kama bo, mili kau pau, manung tu ra, hei bo, ta thon si, dau lu lak sune. Tidi pachang paling za, Rapiu wang di leng zeng su ta ten thiu mai, mili kau pau gu, hei si, pirun e, tu bo, hei chi za den khala ni e. Tu hei ra niu niu, kanam thu bo pirun, pamingiu bo pirun, hei si sai, The Crown of Life, tu English ga. Karing bo pirun. Hei bo lakeng hei si, masa hei bo pirun lam ga hei si, Jacob padum kha gu kariu nia ga niu na, chi za ngau lu ne, hei chi za rau khou me. Kamadiu bo ga kau mi mak ziu kheng lu mai si padon wi e. Palam ra patu madiu bo si ngam lu mi sai, Tingwang niu patu lungsa mai tu laret khai bam bo, ring bo ta thon pa niu dau lu ra bo e. Hei chi za hei bo, ta thon lam ga hei aniu ne madu khai bo padum nia gu sala nang kariu ga di chi za rau khai bam ngau ne. Chariu bo, naliu khu ga wang ne ziu bam bo, si tu ping mi tu lo. Phui lo, Satan niu naliu khangsia mai tu madiu ra, min lu ziu kabang ki ga khai sune. Chudi si si zeng riu ro nang leng e. Si zeng niu, kasai tang bo malum lu lo. Chiu sai, naliu gu chari ngam bo ta thon leng, ring bo si i niu pi khai bi ne. Aliu niu hei bo, lakeng dung hei chi za rau khai bo labam ga sw ni na ken min zu ken zu phui sai, hei bo pirun hei si, karing bo pirun hei si, kamadiu bo ga kheng kalu mai leng e. Kamadiu bo wang bo ga kheng kalu mai. Rapiu tu malum lu ziu lung bo wan ga, hei chi za kahiam kakanik bo, kamadiu bo wang bo. Tidi si ga kau mi ma za, kamadiu wan ga di chap matip lu za, Job kum za chap matip lu za, kalung mai leng zeng su, hei bo pirun hei si, karing bo pirun hei si, paliu ne, hei chi za dau sune. Za niu nia, madu khai bo padum, kalu nia gu padum kariu deng kamiu kum za, sai katang za kheng kalu mai, chi za di den ne. Kheng kalu mo, kaluai katang bo chi za, Tingwang khu ga, chap matip za kabam leng zeng su, hei bo pirun si, paniu na dau sune, ti bo, aniu na, hei bo, Rapiu gu labam khou sw aniu na gau nu ne. Sw na ma za, Jisu Khrista na den khai kami bo labam, Matthew padum mangiu gu sala riang, kariu gu su kariu nia ga di aniu ni phui sa, hei chi za rau khou bam e. Tingwang chu ningten bo zen niu, mathat ziu bam mai si pasan wi e, palam ra tinggen kadi si paliu gu e. Naliu asai kasui mai thiu bo zeng niu, mai dung niu naliu tu kam mathat ziu, kasa sa bo lap madam khai ziu bam mai si pasan wi e. Ringa lu lo khatdi chunui lu lo, palam ra tinggen lam naliu leng, ta thon kadi bo bam e. Hei bo ta thon kadi bo hei si, karing bo pirun ni. Ta thon kadi bo me hei si kum ziu nda karai ga, lungkhai mi bo phai mi ku kung mai tu di, mathat khai kami ku e, ti de ne. Hei chi za Tingwang, Jisu Khrista ne, pahom mai dung tu hei kadin bam e, ni ringa lu lo. Chunui lu lo, palam ra naliu leng zeng su. Naliu ne mathat kheng bam bo, chariu za kheng bam bo, nang mi ma ne, palam ra naliu leng zeng su. Ringa, means ring bo, karing bo pirun hei si naliu leng kaden khai bam e chi bo, labam hei si aniu na hei bo bam khou sw di, hei chi za aniu na ngau lu ne. Siniu nang i hei bo pirun dau ra leng kaden zi bam e sai, nang i di pachang paling za. Magen thiu bo wang bo ga, chariu bo wang bo ting ga, aniu ring ting ga, kahiam ga kanik bo, masa aniu ring ting ga, kamatat bo wang bo ga nang i di kachap mai thiu ra pageng bam e. Hei chi za aniu na hei bo labam ga, wa khat si san lana khat san na de lo sai, Rom mai padum charuk gu zalai na makai sum ga di, hei ga, hei chi za rau khou bam e. Palam ra, non phizeng si ra kasai bo e, chiu di Tingwang niu, aliu Rapiu Jisu Khrista pen ga su pi khai bo kalen si ra, tingtheng karing bo e. Hei bo kalen, tingtheng karing bo kalen panai, kalu ding, din bam bo, hei bo, karing bo pirun, karing bo pirun hei se tam tam e ti ba niu si ra pageng bam e. Hei bo kalen hei se ra, Jisu Khrista tu lu khai gap tiu ba ting ga, pi khai bo kalen e. Hei chi za, hei se ra kalen ni, hei se ra karing bo pirun mak ge. Hei chi za, karing bo pirun lu tau ra la sing se ra, Jisu Khrista tu lu khai lu karing bo ringting lu tau kalum mi masai, hei chi za kheng za kalung bo ringting. Mai ne, din masa za, mai ne ai tu Tingwang tu lu tau kalup zeng su mathat bo, Tingwang lu tau kalup zeng su mai ne ai tu, din masa bo. Masai, Tingwang len zeng su, mai ne, kam masa bo. Kachariu bo, magen thiu bo, kalak kanang za, phung bo. Khatdi kaluai katang bo Tingwang ta malum za. hei za lungc bammei dung leng jeng sw hei bo pirun si e tibo dinc kan e. Sibo jeng sw hei bo pirun hei sira gayhiam ka kani guang bo ting ga, maksai Tingwang leng jeng sw ring bo, lungc bo jeng sw meidung na mathat pa za, meidung na kam sariu bam tari si ga di, wadau di kawmei ma za Tingwang hu ga cham matip za kalung kalumei leng jeng sw hei bo karing bo pirun hei se dau rai tibo hei se dinc kala ni e. Hei se kanam thu ga dinc khat ni bra. Madu khai bo padum 22 khou hei se 12 phui sai. Hei se rau khou Jisu ni dinc e, phuilo i guang mazi kin e. Samei, hinang, ten kam sai sui ziu paliu, phizeng pira, phungc lu ziu guang kin e tu ne. Sibo jeng sw Jisu Khrista kadihpiri ga guang zi kin e, sibo jeng sw aniu na kakam bo ngam kam hinang khou tathon si Tingwang phungc lu ziu guang kin e tu e. Sibo jeng sw nang i di thai ne hei bo tathon mangiu, nang i na hei se za king lu panai macham, aniu di hei bo tathon lu tau ra leng jeng sw kadihmei dung hei sira kadihpiri gu kuimei ra bo, tari na tiumei ra bo, mathu na tiu mahamei ra bo tathon leng jeng sw karam bammei. Tu di nang i ra masan bo Tingwang, kamazi bo Ravguangc, tingtheng theng ring za bam Ravguangc ta aniu lu tau kalu bo kum aniu gu tathon sira wadau di halan la bo thon e. Sibo jeng sw nang i di hei bo tathon dung hei si nang i di lu tau ma thiu ra leng, nang i di kadihpiri kabam ting ga kamazi bammei, tacheng matip za Rapiu hu ga guang mana za kalungmei thiu lu khe tibo dinc kala ni e. Dinc pat kamei bo Tingwang gu ravcham khatni tathon lam ga dinc khai kamei bo, Tingwang gu latkaeng ga sw dinc khai kamei bo, king khai kamei bo mathiu ri ga Tingwang na di za thuy khai bo thiu mei lo, di za thank you de.